Hola, ¿qué tal? Soy la doctora Alejandra Álvarez de Medicina Estética. Hoy les voy a hablar del uso del Botox para bruxismo. ¿Dónde se aplica? En el macetero. Utilizamos este músculo nosotros cuando comemos, cuando hablamos y cuando estamos muy estresados generamos esto. ¿Sí lo ven? Ok, para las personas que tienen mucho estrés o que tienen este problema de bruxismo, lo que hacemos es les aplicamos toxina botulínica en este músculo. Y eso nos ayuda a relajar el músculo de tal manera en que no se siga estimulando, no se sigan lastimando sus dientes y ayuda a perfilar ligeramente la cara.